Nyob zoo ne yom, nyob zoo tag nrho cov kwv tij sawv daws nyob hauv huab cua los yog hauv lub social YouTube no yom. Hnub no kuv yuav los muab ib rab tactical 2026 no los review peb tau saib yom. Rab no kuv yuav tsis dhos lub plhaub yom, yuav tsis dhos lub plhaub vim tias lub taub hau kep xiam pem no los nws tsis muaj kiaus na yom, nws tsis muaj kiaus ces nws yuav zoo nkauj heev na yom, nws yuav zoo nkauj heev. Koj dhos li no mas cob xub thiab zoo nkauj heev yom. Cob xub thiab zoo nkauj heev. Nej saib na yom, me thiab sib heev yom. Ua li no mas nws me thiab sib heev na yom. Dhos rau koob BSA khoom Mis Kas na yom, lub no khoom Mis Kas lawm na yom, nws tsis yog khoom Nyab Laj, yog khoom Suav lawm yom. Thaam carbon yom, thaam carbon 0.5 L yom, dhos rau kep xiam los sib heev na yom, hom kep xiam no sib heev. Rab phom no kuv xav tias kuv yuav tua no ne yom, kuv xav tias kuv yuav tua no es kuv thiaj li muab pham zoo nkauj yam li nej pom no yom. Nws tsis yog khoom mws xoom na yom, nws tsis yog khoom mws xoom, nws khoom mws neeb na yom. Tab sis kuv muab dab yom, kuv muab dab, kuv muab xab kob los pham, ces kuv muab ua zoo li qhov nej pom ntawm no ne yom. Zoo nkauj na, koob kuj thej heev yom, koob kuj zoo nkauj heev, kuv muab sim tua lawm raug zoo heev na yom, rab no na yom. Yam hais yog leej twg muab txog nqe ces kuv muag xwb ne yom, rab no na. Rab no kuv yuav muag kis zog ne yom, kuv yuav muag 11 lab thiab 5 xees na yom. Leej twg xoom cai los kuj noog tau tham tau yom. No no tactical 2025 na yom. Tsis yog, tactical 2026 na yom, hnub no tsis yog 2025 na yom. Leej twg xoom cai kuj noog tau yom, xoom cai noog tau na, khoom tshuav tib rab no xwb yom, tactical na yom. Tactical ces tshuav tib rab no xwb. Leej twg xoom cai kuj maj maj na yom, maj maj. Las khas no tsis lub ne yom, las khas no yom. Rab no khoom phib xej na, rab no yog nej xav tau cov 11 lab txwm los kuj muaj yom, tab sis nej yuav tau tos yom. Tab sis rab no ces ib yam hais tus kav los kuv xaiv tus kav zoo tshaj plaws, ncaj tshaj plaws los rau lawm yom. Khoom zoo heev na yom, rab no sib los sib na yom. Tus kav no kuv sim ntau heev yom, ntau tus kav heev ces kuv nyiam raug tus no yom. Ces rab no ces rab kuv tias kuv yuav khaws tua tab sis pho di yuav mus hauj lwm deb thiab ces yuav muab tso tawm na yom. Yuav muab tso tawm thiab yom. Las khas kim zog na yom, rab no kim zog. Lub vaus pab cuag no los kuv muab lub dab tsi lub zoo zoo heev los dhos na yom. Tus kaw ntawm no los xim dub yom, yog no ces xim dub luaj tag nrho yom. Ho lub koob ntawm no los koob Mis Kas na yom, koob khoom Mis Kas, lawv ua rau sab USA yom. Cov pum no nws xoob heev yom, nws phom heev yom, nws phom heev. Nws tsis ceev ceev yam li cov dab tsi, cov lawv ua nyob rau sab Suav yom. Cov no nws xum tau zoo heev. Tab sis koj ntsia ces tib lub xoo xwb ne yom, tib xoo xwb, zoo nkauj tib yam xwb yom, zoo nkauj tib yam xwb. Tsis muaj lub zoo nkauj tshaj lub yom, kuv saib ces zoo tib yam, koj tsom hauv lens hauv los yeej zoo tib yam nkaus xwb yom. Tab sis mas lub no mas zoo nkaus ib nyuag sib zog yom, ib nyuag sib zog lub BSA khoom made in China yom. Lub no mas yog lawv ua made in USA yom no yom. Nyiam kuj noog tau yom, nyiam kuj noog tau. Tactical 2026 ces rab no ntag na yom, rab no ntag, kav los kav zoo nkauj heev na yom. Tus kav kuv muab pham zoo lawm yom. Nej tsis ntseeg tias khoom mws neeb no mus txog nej tev tus kav no saib tau na yom. Nej tev tus kav no saib tau, nws tseem liab ploog li qub xwb na yom, nws tsis tau kos tsis tau xev li na yom. Ho thaam los carbon tshiab tshiab na yom, thaam carbon tshiab heev, xub tua los tshiab heev yom. Koob BSA yom. Leej twg nyiam kuj chat tau noog tau yom. Kuv xab tham thij ntawm no tsis tshua ok pes tsawg yom, daim ntaub no me ntsis puab ne yom, ces me ntsis muaj pluas av nkag nkag tej no yom. Leej twg xoom cai kuj noog tau yom, cov tactical no ces tshuav rab no xwb ne yom, 2026 tshuav rab no, leej twg nyiam kuj noog tau yom. Lub muaj no los zoo nkauj, lub muaj no muaj tua tau 11 nab ne yom, 11 nab thiab kiv zoo heev na yom. Kuv yeej xaiv lub zoo zoo los dhos xwb ne yom. Laub zoo zoo xwb, rab no ces lab iaj tshaj plaws na yom. Kuv xav tias kuv yuav siv rab no tua rab no no yom, tab sis mas pho di yuav mus hauj lwm deb thiab ces yuav tsis tau siv na yom, tsis tau siv yuav tsis tau coj mus tua nas li thiab yom, tsis tau tua ib tej es nas noog li na yom. Leej twg xoom cai los yuav coj mus tua yom, coj mus tua coj mus sim seb yom, seb puas zoo ib yam li qhov kuv hais na yom. Kuv hais pab kas rau nej tias raug na yom, yeej raug. Tus kav hais pab kas rau nej thiab yom, yog tua tsis raug kuv hloov tus tshiab rau nej na yom. Thaum mus txog ntua ces nej xav khoom yom, nej xav khoom, yog tias kav tsis raug ces xa tuaj ne yom. Thiab ib qho ntxiv yom, ib qho ntxiv kuv faj khoom rau nej mas kuv faj mus deb heev ne yom, faj mus deb heev mas kuv tej zaum tam sim no kuv kuj muaj kev pem thav rau nej, ho yog tias toj ib tom tsheb ob tom tsheb mas kuv tsis muaj kev pem thav rau nej na yom. Yog toj tsheb lawm mas vim tias kuv tsis maj cai lawm yom, tias khoom mus txog tus xav tsheb kuv xa mus ntawd, nws kev tau rau kuv tab sis tus toj mus ntawd xyov nws puas kam kev rau kuv lawm na yom, ces kuv yuav kev tsis tau rau nej, kuv kev tau tus thib ib xwb yom. Nej yuav tsum nkag siab tus thib ib yog kev tau cas, kev tau tias nws tuaj txog lub khiu tsheb es yuav faj toj mus rau nej no ces nej yuav tsum ua ntej thaum nws faj ntawd yom, nws faj li cas los yog kuv xa tuaj ces khoom yeej yuav tsum txog nej xwb xwb ne yom, nej maj cai na yom, nej ntseeg siab tau yom. Kuv yuav tsis muab ib ya kav hlau no coj los dag nej ib qho nyiaj phwj kom kuv tsis tau muag kav hlau no, qhov no nej yuav tsum nkag siab li ntawd ne yom. Ho nej ib tug neeg no dag tau kuv ib yam khoom nqa khiav nws muaj ne yom, thiab faj tau cov neeg es dag kuv li mos txwv ne yom, ib txhia na, ib co kwv tij ne yom, dag kuv li mos txwv yom. Cov no es kuv faj mos txwv txog peb plaub kab rog los tsib rau kab rog es thiaj li lam mees na yom, lam mees nyiag mus nqa thiaj li khiav na yom. Es koj hu tso tseem dag tias tsis tau mus nqa tab sis mas lawv dab tsi lawv khoo xoo ne yom, khoo xoo npaum li xab khoo xoo ntawd nws muaj koob cos piv tau txhua tsav txhua yam tag nrho nej lub ntsej muag lawv pom tag nrho ne yom. Kuv kuj xav muab coj los nqes clip hauv kuv tshooj YouTube phwj ua pem npau hias rau sawv daws kom txhob siv tus cwj pwm los tus nij xais li ntawd kawg, tab sis kuv kuj xav tias ua li ntawd nws kuj siab dhau rau cov kwv tij ntawd lawm yom. Tab sis mas cov khoo xoo na lawv tsis tau pib npaam nej na yom, lawv ua raws kev ncaj ncees xwb, leej twg ua tsis yog ces lawv yeej muab clip rau kuv xwb na yom. Ces tham meej meej li ntawd yom. Ib yam hais uas txoj kev sib thov sib pub no mas thov tau pub tau na yom, yog txawj sib thov pom sib pom deb siab sib pub tau, tab sis txoj kev sib dag no mas ib txhiab kib xwb los yeej pub tsis tau na yom, nws yeej mob siab ntsim siab na yom. Txoj kev sib dag leej twg yeej tsis nyiam na. Hais qhia ncaj qha rau sawv daws li ntawd yom. Leej twg xoom cai dab no kuj noog tuaj yom, noog tuaj yom. Npawb xov tooj yog 911712 na yom. Nws muaj qhov xub na, kuv tus las qha kuv ceeb no na yom. Kuv muaj yog mos txwv ib kab na yom, ib kab cov mos tawj cov zoo ntawd na yom. Ho nrog rau koob xub yom, koob xub kuv yuav them cov zoo zoo cov 9 xees 5 kiag na yom, rab no na, support rab no na yom. Ho dhau cov ces kuv tsis muaj na, vim tias koob xub kuv tshuav kiag ob lub cov kim xwb yom, ces leej twg yuav rab no ces kuv them kiag es koob xub cov kim kim kiag na yom, cov kim kim kuv tau loo hauv YouTube kuv hauv kiag na. Li ntawd ne yom, sib ntsib dua ne yom, leej twg xoom cai kuj thab ham yom, thab ham ne yom. Ho yog nej nyob rau cov xeev es kuv ib tom tsheb xwb ces kuv kev pem thav tau rau nej os, kuv hais ncaj ncaj yom. Ho yog tias ob tom tsheb lawm no ces kuv yuav thov kev li ib tom ne yom, tom thib ib tuaj txog lawm tom thib ob yuav mus ces nej yuav tsum xa, yog nej tsis ua li ntawd ces kuv tsis xa khoom rau nej na yom. Kuv hais ncaj ncaj li ntawd thiab nej mloog nej nkag siab thiab yom. Khoom ces kuv hais rau nej tias kuv tsis dag nej na, kuv yuav nej nyiaj kuv yuav tsum xa tau khoom rau nej na yom. Li ntawd na yom, sib ntsib dua yom.